Ikaze kuri G4G muri rwa rutonde rwo kubashikiriza amazina y'abana b'abakobwa akunzwe cane canke agezweho mu mwaka wa 2026. Twakomeje na rwa rutonde, uyu munsi tukaba twongeye kubazanira ayandi mazina 13 ajanye woshobora kwita umwana wawe w'umukobwa uyu mwaka. Twahereye kw'izina ry'icumi tuduga mpaka kw'izina rya mbere. Nimba uri mushasha, raba yuko wakoze subscribe. Nimba warakoze subscribe, nimba hari izina ukunze, udusigire like, utwandikire muri commentaire uvuga ati nayakunze, kugira ngo dushobore kubandanya uru rutonde. Rero tudatevye, reka dutangure n'izina ry'icumi. Izina ry'icumi ni Ishimwe Mori Milena. Ishimwe Mori Milena. Ishimwe ni izina ry'Ikirundi, Mori ni izina ry'abana b'abakobwa, izina ryiza ushobora kwita umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo umukundwa. Naho Milena ni izina ry'abana b'abakobwa, rikaba rikomoka muri Finilande, rikaba risobanuye ngo umwiza. Ishimwe Mori Milena. Izina ry'icenda dusanga kuri uru rutonde mu mazina akunzwe y'abana b'abakobwa, turasanga izina bita Begwa Freya Ezrin. Begwa Freya Ezrin. Begwa ni izina ry'Ikirundi, nayo Freya ni izina rikomoka muri Scandinavia, les pays Scandinavie, hariya za Suède na za Norvège. Iri zina rikaba risobanuye ngo umugore w'umunyacubahiro. Nayo Ezrin ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye ngo umwiza. Begwa Freya Ezrin. Izina ry'umunani dusanga kuri uru rutonde, turahasanga izina bita Beza Kami Edola canke Beza Chami Edola, bivana n'ururimi ukoresheje. Beza ni izina ry'Ikirundi, Kami ni izina rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwufasha intumwa. Naho Edola ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano ihambaye. Beza Kami Edola. Kuri uru rutonde izina ry'indwi dusangaho ni Uwacu Sena Danika. Uwacu Sena Danika. Uwacu ni izina ry'Ikirundi, nayo Sena ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Barabu. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuco. Nayo Danika ni izina ry'abana b'abakobwa, rikaba rikomoka mu Buhindi. Iri zina rikaba risobanuye ngo inyenyeri yo mu gaturuturu, inyenyeri yo mu gitondo hajya mu bucagucagu. Uwacu Sena Danika. Izina rya gatandatu dusanga kuri uru rutonde, turahasanga izina bita Irishura Luya Antea. Irishura Luya Antea. Irishura ni izina ry'Ikirundi. Luya ni izina rikomoka muri Tirikiya, rishobora gukomoka no mu Barabu, izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba risobanuye ngo intumbero canke icipfuzo, ni ukuvuga ngo icifuzo c'ubuzima. Antea ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki, rikaba risobanuye ngo ishurwe. Irishura Luya Antea. Dukomeza n'uru rutonde, raba yuko wakoze subscribe kandi dushondere n'aka like nimba umaze kumva aya mazina yamaze kukuryohera, hanyuma utwandike no muri commentaire, twandikire ati komeza, kugira ngo dushobore kubandanya uru rutonde, biradutera intege cyane. Hanyuma reka tubandanye n'uru rutonde dukomeze. Ku mwanya wa gatanu turahasanga izina bita Ntsinzi Vera Anuku. Ntsinzi Vera Anuku. Ntsinzi ni izina ry'Ikirundi rivuye mu gutsinda, hanyuma Vera ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Balatini. Iri zina rishobora gukomoka no mu Burusiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo ukuri. Hanyuma Anuk ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba Rikomoka mu Bufaransa, rishobora no gukomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo imbabazi. Ntsinzi Vera Anouk. Ku mwanya wa kane turasanga izina bita Uwutonye Eta Selene. Uwutonye Eta Selene. Uwutonye ni izina ry'Ikirundi, Eta ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ngo umuto. Selene ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Congereza ca kera. Iri zina rikaba risobanuye ngo inyenyeri. Uwutonye Eta Selene. Ku mwanya wa gatatu turasanga izina bita Mahoro Esi Rineta. Mahoro Esi Rineta. Mahoro ni izina ry'Ikirundi, Esi ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka i Burayi, ndavuga muri Europe. Iri zina rikaba risobanuye ngo inyenyeri. Naho Rineta, Rineta ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Butaliyano, rikaba risobanuye ngo ukwezi guto. Mahoro Esi Rineta. Ku mwanya wa kabiri turasanga izina bita Nzira Nziza Sadi Fiorella. Nzira Nziza Sadi Fiorella. Nzira Nziza ni izina ry'Ikirundi, nayo Sadi ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye igikomangomakazi. Nayo Fiorella ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Butaliyano. Iri zina rikaba risobanuye ngo agashurwe gato. Nzira Nziza Sadi Fiorella. Tubamenyesha ko tugiye kurangiza uru rutonde. Twabashimiye cyane abantu mwabanye nanje kugera aha hantu, n'abakoze like n'abakoze subscribe nabo ndabashimire cyane, n'abatwandikiye muri commentaire. Izina rya mbere iyo dusanga ku rutonde, tuhasanga izina bita Aganze Liola Jala. Aganze Liola Jala. Aganze ni izina ry'Ikirundi rivuye mu kuganza. Liola ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye urumuri rwanje. Nayo Jala, Jala ni izina ry'abana b'abakobwa, naryo nyene rikaba rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ibintu biryoshe. Aganze Liola Jala. Mwakoze kuduha umwanya wanyu, mwakoze kutwumviriza. Duhure n'urundi rutonde rukurikira. Murakoze cyane.